velkomin í Kastljós. Margir hafa rekið augun í magnaða forsíðumynd Morgunblaðsins í dag en hana tók ljósmyndarinn Ragnar Axelsson. En við fórum með honum í flug yfir Eldey í gær og fylgdust með því þegar mynd ljósmyndarinn Ragnar Axelsson eða Raxi eins og hann er oftast kallaður hefur starfað hjá Morgunblaðinu í 30 ár og tekið fjölmargar minnisstæðar myndir sem hafa birst á forsíðum blaðsins. En forsíðumynd Mokkans í dag tók Raxi á flugi yfir Eldey og Kastljósi fikk að fylgjast með. Hvert ertu að fara með okkur núna? Við erum farið í Eldey, yfir Eldey. Súlan er svona, ungarnir eru að koma og fara að vera fleygir. Þarna er önnur eða þriðja stærsta súlubið í heimi, þessi ekki yfir 100.000 fuglar þarna. Og leggurðu svona mikið á þig fyrir hverja einstu mynd eða hvað? Ég gerir það nú, reyni það já. Ég er nú hættur að hætta lífi mínum. En hérna, já, maður annarkvort gerir þetta almennilega ekki. Þannig, og hvað ferðu oft í svona flug? Ég er búinn að fljúga núna alveg síðustu daga allt land að mynda hálendið og lofti, Ísland og lofti. Ég er nú í frí eiginlega, en hérna kem dag og dag inn til að koma mynd í mokkan. Og hvað tekur núna við? Já, nú tekur bara við að velja mynd og hérna finna það sem var mér finnst eða komið flottasta myndin. Hvað tókstu margar myndir? Það er ekki talið að það var nú slætti. Það var 200 myndir eða eitthvað. Já. 200-300 myndir. Og tekur það alltaf á svona digital velar eða ertu að nota filmur? Mér finnst miklu meira gaman að taka á film en hérna ég náttúrulega í vinnunni er ég að taka á digital og þetta er miklu fljótar allir prósessinn, sko. Mm-hmm. En allt svona alvöru ljósmyndun finnst mér á filmi. Já. Sarku. Áttu eru erfitt með að venjast þessu tækni? Nei, já og nei. Ég mun náttúrulega sagði þetta eru aldrei en þetta náttúrulega það fyrir þess að tala. Lætur bara eins og gamals kall. Já, já. En þú kemur það bara með hvað, lítið kort og setur í tölvuna? Já, þetta er bara lítið kort sem að hérna. Fyrir því. Og ertu búin að sjá fyrir hvernig myndin mun líta út, einhvern veginn? Ég er með svona ákveðin hugmynd um hvað ég vil og að því fór og vildi taka því að ég vildi ekki taka alla eyjuna sem slíka heldur bara merðina fuglum og hérna og flotta mynd, sem sagt flott ljós og flott uppbyggð mynd. Það er það sem ég var hugsa um aðallega. Þannig að ég vil fá að sjá eða sem sagt sem ekki fyrir mér er að þegar fólk var mokan að þá segir það, vá, það er flott. En þú ert búin að mynda verið Morgunblaðið í 30 ár. Mm. Geturðu gert upp á milli myndina? Já, ég get það. Mm. Eða svona, mér finnst svarkvítt, það sé ég að gera svarkvítt flottast og auðvitað margt sem að ég líka, ég liti mig, ég er gaman að báða, en báðum. En svarkvítt er svona þitt? Já. Mm. Ég ætla ég að, eftir 6 ár allir ég að dýrasti ljósmynd ég, hún verið svarkvítt. Af hverju verður hún? Ég segi ekki, það fær enginn að vita það.
Já, en í næstu viku fjöllum við nánar um ljósmyndun Ragnars Axelssonar.